Watsungizila mane mudunga harumwa zindziya za Ahma Media, chaîne libre de Comores, Bambao Info, pvamoja na Zimbabwe. Risidjipara harumwa omuji mtukufu wa Bambao la Mtsanga. Pvo iliamba rarumwa wade iliamba usidhuru Ndzuwani, wade wa kolera. Pvapvo ripvendze ritsahe mwananya Benamur iliamba unu nde arenga lijukumu au avula lijukumu la hushangiria urahafu wa Bambao la Mtsanga, rimtse baadhwi za masuala. Mwananya Benamur, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Benamur, wo lolo na izomana za hutriya urahafu harumwa i Bambao la Mtsanga. Hulawana na uwade uliamba ndo uzuru Ndzuwani, surtout i Comores, wawe udjipanga kantedje? Naam, assalamu alaikum, hamara video wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mauri halo nufereshao, monsieur journaliste Tanzad, madama ikamba mudjo amba wapvendza mudjo wa Bambao la Mtsanga, mana waikiya ntrongo nzuzuri, waikiya ntrongo ya pewu, wao djipermettre ta udja na zimedia zao. Kwezi watukufu, mauri namna mdjuwa amba wami nde propriétaire, ikamba tsipvendze ushafi harumwa mudjo wa Bambao la Mtsanga, na iyo poste ikamba tsapvolwa yo be wa mudji pvayo hawa mahaba yangu na omudji wangu, ha mahaba yangu na chef wangu, son excellence, Docteur David. Ikamba wamufanya hazi na waye, pvapvo wami tsipvendze nalisha umudji, wakana ntsama, mana risidjuwa amba ushafi utsongesao hata maradhi yani yangiyao. Rina hamu ha nguvu, madama ikamba wasi majirani na majirani watru na Domoni, ne risikiya amba hoho wado na nguvu, pvapvo risambiya wa Bambao amba rihose mihono, surtout, mtru atriye madji, atriye na javel, amo la hose, amo nwa hose, hautsadza ya maradhi mana msidjuwa amba vusilaro, unu wade amba usitowa roho. Na huambia wantru wapvungudze ya maushafi ya mdjini, mana pvo wantru wafanya poubelle mdjini, ukamba zuntru za ola, zuntru za ntrini, wasenda wailatsa, na pvapvo zo nde zitsongesao maradhi yangiyao. Pvapvo mwaha zuzi pvuka uwade wa corona waka pvanu, hata Docteur David akaparana na wa Bambao la Mtsanga wensho mwendze, wafanya mitsango, wakasaidia. Pvapvo karisidjuwa zini zadja be Mwezi Mungu atsostadza kamwe wapvendze, insha Allah. Na ulancer message tsena amba wanyu muhudzao zibiashara, haswatan ma commerçants malibavu, wasi uraraye wadjao Maore momo, wasi uona amba bawa au nyama yolawa harumwa chambre froide, ingiya harumwa markabu ya chambre froide, ingiya harumwa gari la chambre froide, ipvo ivingwa ende tulwa chambre froide. Be hatru pvanu usipara amba mabawa yalawa harumwa bateau ya chambre froide, yatulwa harumwa camion yamidzwa na bashi, ta hungiya Domoni au nyuma kele ya décongelé ya piya. Apvo risifikiri wadja mandrongo zo zisitiya maradhi, bwana journaliste Tanzad, lazima numwezi laguwa kwezi. Marahaba. Mwananya Benamur, hulawana na zini zi poubelle domestique zini wantru wanilo madola sa oyo ya matsa, pvontsi lamba nde wapara harumwa mudji wa Bambao la Mtsanga, wawe isika mbo lolo tshuru na zi dhwamana zizo, pvani hatru ntrini nde mwaitowa, ili amba mpara mtru amba alatsa matsa amba tsi pvanu pvwa lazimani, hatru ntrini nde mwirengao? Naam, mauri nde yalo djuwa amba pvwa comité villageois, ikamba yo trendwa toujours na son excellence Docteur David, ikamba isi présenter à peu près 30 personnes, ailipvao en salaire ya normal, ne renge za nzima zo amba mtru kesidjuwa avinga matsa atwanda latsa be mtru nafanye la kuruna hahe, aitriya matsa yahe moro. Par contre, pvwa magari moto yakatolwa pvani amba ya mudji, yakatolwa occupation za mandrongo ndezo ya ulatsa zi poubelle, lakini wenyewe kawasifanya hazi iyo, na wasi tsena comité, wasi nde rikadzao ibahari, hulawana na mtsanga halubulwao, risona amba zisaleté zile baanda magari yakasifanya hazi, zisaleté zile zisirishukiya piya baharini, umtsanga uregea, be kusona valeur yayo mana ntrini ushafi wengedzeha. Be mana kamutsa magari yaregea yafanya hazi? Risanda zimbiyo ntro, rimwambia na chef, na chef waripva wanda amba tsoritsashia, be sijua amba chef projet, na wantru wengi atsa saidia ule, atsa saidia ule, apvo risidjipara tro amba karitsodjuwa renforcer, amba aripve force be rina akina amba itsitronge wakamba lazimani kamba imshinde. Muka mtriya barnamaji au pvwa barnamaji harumwa mudji wa Bambao la Mtsanga la uwana na ini, samahani, ini urongolwa u délinquance. Ratsupvendza ridjuwe amba i barnamaji ile le razini ipara hapvi. Barnamaji toujours isiendelea mana rimaiza amba puisque amba rama tout près na Maore, nasi risona réseaux sociaux zo zidjiro Maore, amba mtru djo lala haremwa breti, vavo wasi toujours président David Kalisha, arambia amba djokira amba vo djo la wantru wavashiwa wadja hunu kayasibidi taharaki zao au mentalité zo wadja rivingia zo harumwa Indzuwani yatru. Mana karongoa amba be Bambao la Mtsanga, tsi nde Bambao la Mtsanga tu, be nisifikira amba pvwa midji mengi ilio amba ihimidza comité. Haswa ta mtrongo Maore ndezo za ukamba meto ya champima libre mdjini na uhibiana zontru wa umenya zontru za ntru malavuni, zontru ngwamba nisifikira amba pvwa wantru kamwe rawaona amba wao kawadjulala, ne kawahiba, pvanu kamwe wao rwaveleha nkoki. Yaani risa ufiltre, ka kila mtru ramdjuwa amba unu mwidzi ra MC kana mhala tumwashiteku, wasi karisa ramwona mdjini pvanu. Ta lera zini pvanu umuji wa djedje? Muji wa un peu calme. Simtumeni Mwezi Mungu amba harumwa un mois, welewa, ustoka harumwa amani ya usalama, insha Allah. Haumaliza ye masuala yatru, ratsupvendza rutsi amba nyasi ntrini, au kalima ntrini, nde utsopvendza wo wambie wantru lamba nde warenga le razini hususwani wa Bambao la Mtsanga. Ewa, makalima natsopvendza nambie wa Bambao la Mtsanga, natsopvendza nuwambie amba mtru asirie risque hulima. Mana ya hulima nde mavuna. Na wantru walimi, vavo wasirenga ndzima zatru na ulatsaji mengoni mwa isirikali, mana kaitsodjuwa kaidi ya rivinga harumwa intsi, ruwambia amba Bambao la Mtsanga hunu dima, stereza vavo na wantru ulima, be pvwa ntrongo isenda ita idécourager wantru, madama ikao amba wasudjo pashia rende Dar es Salaam au rende Bushini. Na économie ya shikomori pvanu kamwe wantru wairenga wandru wa Dar es Salaam na Bushini. Kalite djedje, risenda rinunua zontru ule be wo kasila amba shidja nunue zontru hatru. Usidja upara amba rilime tamati, Maore ndalo mfaume arongoa amba rilime. Iyo kweli, lazima ni rilime, mana naka fonctionnaire, usilipvwa 200 000 par exemple, par mois, naka ulimi ntrovu, ulimi mataba, itso djikira amba kutso consommer mpesa zile ha ntrongo ya dima. Be usipara amba rilimi, tara mojo tana bairi para amba vushukidzwa tamati za la Bushini, vushukidzwa zuru za, marahaba. Ok, risi uvushile marahaba mwanya Bilambo. Marahaba, kwezi.